Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Виччысяна туй. Это очень важно для людей, но это также важно для экономики. Усинск — Нарьян-Мар трасса восьтісны машинаяслы ветлӧм вылӧ. Мед вӧліс шоныд. Я как бы много лет уже этим занимаюсь, выписываю дрова. Кутшӧм мытшӧдъяскӧд панӧдӧсьлӧны сиктса олысьяс пес заптігӧн. Ровенькилы выльвося козин. Всем семьям хочу пожелать крепчайшего здоровья, стабильности, благополучия, мирного неба над головой. Подшефнӧй карын медшӧр эзӧр дінӧ ӧзйисны бияс кос по вылын, мый воис сэтчӧ Комиысь. Воркута ыстіс миян боечьяслы гуманитарнӧй кыптас: 150 кӧрыб, шоныд паськӧм да медикаментъясӧн. Ставсӧ чукӧртісны карса олысьяс, весиг студентъяс да школьникъяс. Ӧти партия воас Выль воӧдз, а отсӧг водзӧ чукӧртӧны. Сійӧс ыстасны Выль во бӧрын нин. Комиысь локальнӧй тышъяса ветеранъяс шойччисны Крымса «Северное сияние» санаторийын. Сьӧм вештытӧг республикаса юралысь Владимир Уйба тшӧктӧм серти. Та могысь сьӧм урчитліс социальнӧй удж министерство. Октябрь тӧлысьсянь бурдӧдчыны да шойччыны ветлісны куим котыр, тайӧ 232 морт. На пӧвстын Афганистан да Чечня, а нӧшта Украинаын котыртӧм спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Ветлігӧн ветеранъяс кежавлісны боевӧй товарищ, Советскӧй Союзса Герой Александр Карявинлӧн гу вылӧ. В ходе этой поездки нам удалось не только пообщаться, вспомнить своих боевых товарищей, но и почтить памятью Героя Советского Союза, одного из наших боевых товарищей, Александра Карявина. Заехали, возложили цветы, сказали много хороших слов о нём, о его матушке. Мужичӧйяс гижисны аттьӧалана видеошыасьӧм республикаса юралысьлы. Спасибо нашему главе за выделенные путёвки в санаторий. Владимир Викторович, разрешите выразить благодарность от всех ветеранов боевых действий в Афганистане, в Чечне за оказанную помощь ветеранам в лечении, в их проезде. Давно, это за моих вот 40 лет, это впервые такая поездка организована. Не так часто это бывает, и это всё за счёт Республики Коми, это очень довольно-таки здорово и приятно. Организовали прекрасный отдых всем жителям Республики Коми, участникам боевых действий. Колӧ юӧртны полициялы, аддзанныд кӧ код юра водительӧс. Тайӧс видлалісны Общественнӧй палатаын. Локтан воын Комиын пыртӧны вежсьӧмъяс, мый серти кутасны ошкыны сьӧмӧн код юрӧн ветлысьяс йылысь юӧртӧмысь. Гажтӧм статистика. Рытыв-войвыв кытшын Коми ордйис ставсӧ код юра шоперъясӧн вӧчӧм аварияяс лыд серти. 20-ӧд воын 3215, 21-ӧдын 3016, таво квайт тӧлысьнас 1870 нин. Быд лыдпас сайын мортлӧн дой, а кодлӧнкӧ и олӧмыс. Та вылӧ видзӧдтӧг код юра шоперъяс бара пуксьӧны руль сайӧ. 22-й год. 4509 шоперӧс казялӧма код юрнас, либӧ кодъяс ӧткажитчисны пӧльыштны трубкаӧ. Колян воын тайӧ жӧ кад кежлас 3760, содіс 17 прӧчент вылӧ. Колян воын ГИБДД серти йӧзлӧн юӧртӧм бӧрын вештісны транспортӧн веськӧдлӧмысь да кыскисны кывкутӧмӧ 306 мортӧс. Общественнӧй пӧрадок видзан система уджалӧ, на лыдын и дружинникъяс. Правилӧяс торкалӧм йылысь йӧзыс юӧртӧны. О некоторых вопросах участия граждан в охране общественного порядка на территории Республики Коми оланпасӧ вежсьӧмъяс сетасны позянлун наградитны мортӧс коддзӧм шопер йылысь юӧрысь. Вежсьӧмъяс вынласясны февраль 15-ӧд лунсянь. Мытьё, значит, автотранспорта. Мыськалӧны машинасӧ керка йӧрын, сувтӧдісны машинасӧ, кытчӧ оз позь, юӧртӧй та йылысь. Некод тіянӧс оз ӧлӧд. Колӧ оз таысь мынтысьны, оланпас серти позьӧ мынтыны. Но йӧзыс и таӧдз юӧртлісны код юра шоперъяс йылысь, кывкутысь йӧзыс. Сёрни мунӧ оз куш код юра шоперъяс йылысь, но и на йылысь, коді пышйис аварияинысь. Медым мынтасны, колӧ юӧртны правилӧ торкалӧм йылысь ГИБДД-лӧн пӧсь линия вылӧ, петкӧдлыны инспекторлы ассьыд документъяс, висьтавны овтӧ, нимтӧ, реквизитъяс, кытчӧ воас сьӧмыс. Юӧрыс гуся, некод оз тӧдмав юӧртысь йылысь. Оператор вводит информацию в систему «Паутина». Оператор пыртас юӧрсӧ «Паутина» системаӧ, камераяс пасъясны правила торкалысьясӧс. Ми прӧверитлім: юӧр локтӧмсянь коддзӧм шоперӧс аддзытӧдз 1 минута. Мынтӧмыс 3000 шайт. 400 юӧр вылӧ торйӧдісны 1 миллион 200 сюрс шайт республикаса бюджетысь. Правила торкалысь шоперъяс бӧрся кутасны дӧзьӧритны ӧтвылысь йӧзкӧд. У нас в 2013 году Ми 2013-ӧд воын уджалім Коми ГИБДД-кӧд, вӧлі торъя приложение, пасйывлісны сэтчӧ таксистъясӧс, юӧртлісны правила торкалысьяс йылысь. Татшӧм практикаыс вӧлі нин. Сьӧмӧн ошкӧны йӧзӧс и мукӧд странаясын, но тані, экспертъяс серти, могыс абу сыын, мед унджык штраф гижны, а чинтыны туйяс вылын авариялысь лыд. Артмас оз тайӧ Комиын петкӧдлас кадыс. Елена Хозяинова, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. «Мой бизнес» шӧринӧн вӧвлӧм веськӧдлысь вылӧ панісны уголовнӧй делӧ. Сергей Жеребцовӧс мыждӧны сьӧмӧн вӧдитчигӧн ылӧдчӧмын. Удж вывсьыс мунігӧн сійӧ корӧма вештыны аслыс 9 миллион шайт. Водзынджык арталан палата эрдӧдіс шӧринын уна торкалӧм. Сідз, уджалысьяслӧн вештӧдыс содӧма бӧръя куим воӧн некымын пӧв. Ачыс Жеребцов босьтлӧма медводз 84 сюрс шайт, а содӧма удждоныс 350 сюрсӧдз. Следствие дырйи Жеребцовлы оз позь мунны Сыктывкарысь. Следовательлӧн тшӧктӧмтӧг туялӧмыс мунӧ водзӧ. Ухта вермас лоны муниципальнӧй кытшӧн. Но тайӧ вежсьӧм вылас колӧ 2 миллион шайт. Январын та серти чукӧртласны общественнӧй кывзӧмъяс. Но талун нин помшуӧмыс дась. Ӧд вӧчӧма ставсӧ федеральнӧй оланпас серти. Абсолютно никаких изменений не вызовет. Единственные затраты, которые у нас будут, это там поменять печати, поменять там наименования, там какие-то вот такие вот вещи, но это где-то порядка 2 миллионов рублей. Больше никаких изменений нет. Финансирование от этого не сокращается, количество учителей, врачей, там остальное всё то, что касается, оно абсолютно ничего не меняется. Только единственное, ещё раз говорю, вместо МОГО будет МОМО. Карса кытшъяс вежсьӧны муниципальнӧй вылӧ, сэн кӧ олӧны 42 мортысь этшаджыкӧн, 1 квадрата километрын. Вежсьӧмъяс улӧ веськалӧны Вуктыл, Воркута, Инта да Усинск. Усинск — Нарьян-Мар туй кузя восьтісны машинаяслы ветлӧм. Подрядчик эштӧдіс став уджъяс во вылӧ водзджык. Трассаыс ӧтувтіс Ненеч кытш да Коми Республика. Таӧдз войвывса регионын эз вӧв водзсӧ йитӧдыс ыджыд мукӧд. Это очень важно для людей, но это также важно для экономики. До конца десятилетия оборот по Северному морскому пути должен вырасти более чем в шесть раз. И строительство инфраструктуры на материке для того, чтобы грузы могли более гибко доставляться и к району реализации инвестиционных проектов, и на Северный морской путь. Здесь, безусловно, роль Ненецкого автономного округа очень велика. Вас омывает три моря. Это три моря, которые берут на себя основную нагрузку Северного морского пути. Мы провели переговоры с Минтрансом, и есть понимание, что эта дорога, она должна выйти на главную транспортную систему страны. А для этого должен быть построен большой мост в Коми. И сегодня уже заложены деньги на проектирование этого моста. Мы понимаем, что сегодня мы идём не из центра на окраину, а с Нарьян-Мара идём в центр. 200 километра кузьта трассалӧн стрӧитчӧмыс пансьыліс ылі 85-ӧд воын. А бӧръя 50 километрсӧ стрӧитісны 19-ӧд восянь федеральнӧй сьӧм вылӧ. Воркутаын бырӧдісны полигон вылын пӧжар. Карын лӧсьӧдӧма виччысьтӧм лоӧмторъяс режим, сы вӧсна мый лӧп видзанін ӧнӧдз тшынасьӧ. Ӧзйылӧмсӧ кусӧдісны куим пӧжарнӧй расчёт, сизим самосвал, отсасисны бульдозеръяс, туй управление да Воркутауголь котыръясысь специалистъяс. Завозим семью единицами техники мы туда материалы сыпучие, ПГС, породу, глину. Работает дополнительно у нас там ещё экскаватор большей мощности, попросили в объединении «Воркутауголь». Планируем, что за ночь, наверное, мы окончательно локализуем данную проблему. Проблема возникает у нас достаточно регулярно, опыт тушения у нас есть. Карса полигоныс восьса матӧ 50 во нин. Ӧні тупкан выйын меститчӧ карса аэропорт дорын, а лӧп весьтын гартчысь лэбачьяс зэв ӧпаснӧйӧсь самолётъяслы. Арталӧм серти, суткиӧн лэбалӧ 450 лэбач гӧгӧр. Тӧвйыны пес заптытӧг сиктын оз артмы. Та вӧсна Пача керкаясын олысьяслы быд во юксьӧ 25 кубометра вӧр. Но заптыны колӧ сійӧс аслыныслы. Кыдзи сиктын уджыс мунӧ да кутшӧм мытшӧдъяс кыптӧны, та йылысь миян репортаж. 3000 сайӧ кубометр пес. Тайӧ пач ломтӧм вылӧ во чӧж кежлӧ. 250 шыӧдчӧм ӧні Сыктывдінса лесничествоын. Пескӧн век на унаӧн ломтысьӧны, заптӧны ёнджыка тӧвнас. Пачӧн ломтысян керкаын олысь мортлы быд во колӧ 25 куб. Пилитны ковмас аслыныс. Я как бы много лет уже этим занимаюсь. Ме уна во нин запта пес. Кӧнкӧ делянкаыс ылын, кӧнкӧ матын, 15 минут мунны. Менам аслам трактор, челядь отсалӧны, йӧзлы отсала, кор корасны. Песла колӧ шыӧдчыны лесничествоӧ либӧ Госуслуги порталӧ. Гижны, петкӧдлыны документ, мый керкасӧ ломтан пачӧн. Шыӧдчӧм видлаласны 10-20 лунӧн. Сэсся торйӧдасны вӧрын делянка. Все делянки находятся от 5 до 10 километров. Став делянкаыс 5-10 километр ылнаын. Шуам, Шыладорысь йӧзлы делянкаӧдз 10 километр. Тайӧ медся ылі сикт. Позялӧм сиктсянь 3 километра тракторӧн мунан, и сэні нин медводдза делянка. Та бӧрын колӧ мунны вӧрӧ, видзӧдлыны пуяссӧ. Лесничӧй пасйӧ быд пу, найӧс позьӧ керавны. Так, ёлка 16. Уджсӧ автоматизируйтӧма, лесничӧй делянка вылын пасйӧ ставсӧ торъя программаӧ. При точковке, значит, на делянке мы... Делянка вылын пуяс пасйӧм могысь ми босьтлам гаджетъяс. Эм торъя программа, индӧма объёмсӧ, донсӧ. И ми пыр жӧ арталам, мед 25 кубысь унджык эз вермы лоны. Коли сӧмын кырымавны ньӧбӧм, вузалӧм йылысь сёрнитчӧм, и позьӧ керавны пуяссӧ. Заптӧм бӧрас колӧ юӧртны та йылысь Госуслуги порталӧ. Алёна Терентьева, Дарья Вологжанина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Матӧ 400 миллион шайт юкасны туй, тротуаръяс дзоньталӧм, пожарнӧй водоёмъяс да автобуснӧй сувтланінъяс лӧсьӧдӧм вылӧ Кулӧмдінса Выль Севернӧй нима микрорайонын. Ыджыд пай федеральнӧй бюджетысь сьӧм. Уджъяс мӧдпалӧны куим во кежлӧ. Ӧні сэні 220 участок стрӧитчӧм улӧ. Видз-му министерстволысь отсӧг Кулӧмдінса администрация корӧ нӧшта мӧд микрорайон лӧсьӧдӧм вылӧ. В этом году мы начали предоставлять участки ещё в одном микрорайоне. Юбилейный мы его назвали в честь юбилея республики, потому что в тот год сформировали. И уже сегодня видим, что люди активно эти участки берут и уже начинают строиться. Теперь следующий этап — нам дальше тоже проектировать инфраструктуру. Поэтому, конечно, такие вещи нужно поощрять. Очень хочется, чтобы жители оставались на селе. А это один из якорей, который может их позволить принять выбор в пользу села. Кулӧмдінӧн веськӧдлысьяс шыасисны олысьяс дорӧ да корисны стрӧитчигӧн не петны индӧм суйӧръяс сайӧ. Ровеньки карын ӧзтісны бияс медшӧр коз вылын. Татшӧм козин вӧчис миян республика подшефнӧй карлы. Мичмӧдчан торъяссӧ ӧзтісны Комиысь жӧ. Донъявны выльвося пас волӧны семьяясӧн. Самый главный фактор — это то, что мы вошли в Российскую Федерацию как субъект Российской Федерации. Каждый из нас принял это решение. Мы ждали этого всего на протяжении 8 лет. Хочу каждой семье пожелать, чтобы в семью вернулся сын, в семью вернулся отец. Всем семьям хочу пожелать крепчайшего здоровья, стабильности, благополучия, мирного неба над головой. Коми Республика ӧтувтчис ставроссияса акция дорӧ отсалӧм ДНР да ЛНР-лы. Найӧ неважӧн лоисны Россиялӧн регионъясӧн. «Ёлка желаний» водзӧ козьналӧ челядьлы выльвося гаж. Акцияӧ пырӧдчис правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, сьӧм министр Владимир Казаков. От Павла Мишарина. Мечтает о ноутбуке. 11 лет, Республика Коми. Ну что, Павел, ну, постараемся выполнить твоё пожелание. Акцияыс налы, коді олӧ сьӧкыда, но быд кагалӧн эм кӧсйӧм, а выль во водзын пӧртны сійӧс олӧмӧ зэв тӧдчана. Ярослав Чирков мечтает об умной колонке. Обязательно исполним. Эстафета вуджис тарифъяс комитетӧн веськӧдлысьлы. Анна Тюрнина босьтіс коз вылысь Маша Павловалысь шар. Мечтает о смартфоне. Мария Павлова, Республика Коми, 5 лет. «Ёлка желаний» акция пансис куим во сайын. Та кадӧн збыльмис 21 сюрс кагалӧн кӧсйӧм. А ӧні юӧртам республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 23 градус кӧдзыд. Интаын термометръяс вылын 21 градус нольысь улынджык. Усинскын термометръяс петкӧдласны 22 градус минуса. Печораын лоас 20 градус кӧдзыд. Вуктылын кӧдздӧдлас 24 градусӧдз. Чилимдінын термометръяс вылын 21 градус минуса. Ухтаын лоас 22 градус кӧдзыд. Косланын термометръяс вылын 13 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Мылдінын лоас 21 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын термометръяс вылын 15 градус нольысь улынджык. Абъячойын термометръяс вылын 12 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Сыктывкарын лоас 14 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.